Sefydlwyd Menter y Plu nôl yn mis Medi 2018 gyda bwriad o prynu tafarn y Plu a'i redeg o fel menter cymunedol. Nathon ni godi arian o wahanol ffynonellau o fewn blwyddyn ac yn 2019 mis Awst nathon ni agor am y tro gyntaf. Ers hynny, da ni wedi trawsnewid yr ardd gwrw a wedi cael llwyfan a wedi cael gardd gymunedol a mae'r adeilad drws nesaf gath hwnnw ar werth yn 2020 a da ni wan yn defnyddio hwnnw fel llety gwylio a mae yna siop yma wan. Felly, ia, mae yna lot wedi digwydd ers hynny a mae yna lot i ddod hefyd. Pan oedd y gigs yn brysur oedden ni'n falch iawn ac yn hapus bod ni wedi gwneud y dda ohonyn nhw. Ond oedd hefyd deimlad bod ni'n colli allan chydig bach achos oedd capacity bar ni reit rhy fach ar gyfer gormod o bobl. Wel, mae yna lot o fentra tebyg. Mae Cwrw Llŷn efo un, er enghraifft, a da ni'n aml yn gweld y dafarn deithiol yna yn lot o ddigwyddiadau. Felly dwi'n meddwl o fanna gafon ni'r ysbrydoliaeth yn meddwl bod o'n rhywbeth da i ni fel tafarn gymunedol gael un. Mae yna lot o bobl yn prodi o gwmpas yr ardal mewn ffermydd ac yn y blaen. Felly mae o yn rhywbeth allwn ni gynnig fel gwasanaeth ychwanegol symudol hefyd. Felly mae hynny'n mynd i fod yn dda i ni fel menter. O gennym ni digon o arian i brynu'r trelar yn ailaw yn lleol. Ond oedd angen dipyn o waith adnewyddu wedyn, oedd angen gwaith sair coed, plymio trydanwr a dylunio. Felly athon ni ati wedyn i wneud cais i Grymuso Gwynedd. Athon ni anfon cynllun busnes ar gyfer o Wagan yn dangos be oedden ni'n feddwl fedrwn ni wneud efo fo a sut yn mynd i weithio. Nathon nhw dderbyn y cais, oedden ni'n falch iawn o hynny. Wel, nathon ni ddefnyddio'r Wagan tro cyntaf pan mae gennym ni ddigwyddiad cneifio cyflym yma ganol Awst, jyst ar ôl y Steddfod. Felly oedd hi'n andros o handi. O'n i'n gweithio yn y bar tu fewn, deud gwir, a ddoes i allan rhyw unwaith ddwy. Oedd hi mor brysur yma, o'n i'n siŵr hynny o gweld dafad, dyna pa mor brysur oedd hi. Ond oedd y Wagan yn gwneud hi gymaint haws, oedd na ddim gymaint o bobl yn ciwio tu fewn ac oedd pobl yn cael gwasanaeth lot cynt. Felly nathon ni allu cynyddu capacity ni o tua 150 i tua 400, felly oedd o gymaint o help i ni.